last month na. Chwng boni swkang rok khe bo chwng rwdi mano baba. Agi to 10 tongmani se. Tabuk to 15 wng thangkha, forest ni 15, PWD ni 15 khe total 30 se deba. Khe OC bisok khe 15 ma 26 nai nai. Tini, tini office to. Osongkho dhonnobad. Tini media sore chwng loge mamani bagwi. Tini chwng chini 43 Korbuk mohokuma, Korbuk subdivision. O jagago chini college naijakmung tongo. O college jaga naijakmani halai chini 2019 o naijakha. 2019 April 9 tarigo naijago. O April 9 tarigo naijagoi ta 2025 wngkha. Taphano chini college bo jaga kalai tongkha chwng samaya. Bini bagwi chwng tini manoniyo chini je SDM sahab da chwng memorandum rw phaiha chini somajni torof theke. Tini somajni oro Chakma tongo, Mog tongo, Tripuri tongo, ebong Jamatia, Debbarma joto tongo. Bibhinno somajno twiwi chwng memorandum rw phaiha. Tamoni bagwi hinalai chini mo durgom elaka, Korbuk subdivision durgom elaka. O durgom elaka dayo chini sobche durgom, tini Kaptoli, Bokachotol, erpore Magrum, erpore Garitana Khola, o jaga chini durgom elaka. O jagani borok tini madhyamik pass, 12 pass, 12 pass wngha halai. Tini Omorpuro maya, tini admission wngnai bagwi, Bilonia maya admission wngnai bagwi, Agartala ma thango kwrwisa borok. O kwrwisa borok Agartala thangbo bai khe porinai. Jodi ba chini Korbuk subdivision o jodi so college jodi khulaijak jodi halai, bo o jaga phaioi jekhe phano bo porai manani chwng asa khaio. Bini bagwi chwng tini chini SDM saheb bai, chini mohokuma ni SDM saheb bai chwng tini malaiha, malai chwng kok salaiha. Chini sommanito SDM chwngno jothesto chwngno asa rwha, takhalai 2025 ni bisingno bo o jaga go temporary college phano khulai rwnai hinwi bo goseha. Tini chwng saha je temporary college khulumani loge loge tini je jekhane je jaga naijaha o Chandidas Parago, o jaga school bo ekta utseb khlai rwha college ni bagwi. O jaga jekhe phano cylinder kaijaknai tei hinwi chwng salaiha. SDM saheb chwng jothesto chwng asa rwha. Bini bagwi chwng SDM saheb dhonnobad ma rwo, ebong je chini je somajpoti jara naki je phainai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo, ebong je chini sara Korbuk subdivision ni jonogon tongnai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo. Tumi hale chwng bongni bagwi se chwng tini jan rwgo, pran rwgo, o somaj ebong je tamo jonogon rok chwngno chubanai, aba agami daibo chini je khorangno khanagwi chini jonogon rok kha khachang naitoi ebong chwngno sohojogita rwnaitoi hinwi ang bono asa akhangkha rwgwi ang bono janogo. Jotono dhonnobad ebong khulumkha, hambai.